Slutabrífumallan heim hrundu í verði í dag vegna mikill að lækkunar hilsmarkar sverðs á ólíu og ótt af þjórfesta við útbyrjuslu koronaveirunar. Gengi í brífa lækkað í öllum skráðum fjölugum í Íslensku kaupöllinni. Íslendingum er indriði ráðið frá því að fara í skíðaferði til Alpana sem nú hafa verið skilgreyndi sem áhættu sveiði vegna COVID-19 veirunar. Stjórnvöld á Ítalju hafa lokað öllum skíðasvæðum í norðvöldu talansins. Verkföllum 16.000 félagsmanna bí SRB var afstýrst á síðustu stundu þegar samninga tókust í nótt og í morgun. Eblingar fólkjá Reykjavík borgu verði verkvall í þrjálfvíkur og fundustendur enni í þeirri deilu. Réttarhöld vegna malasískurar farþegjáþóttu sem var grændað þeirri tæpum 6 árum hófust í dag, einn aðstandenda þeirra sem fóðust, segir að rúsnesk stjórnmöld viðurkenni aldrei í sinn þátt í árásinni. Það verður ekki fyrir hvert sem er að reysa útsýnispall í 500 metrar hæð utan á topp bólafjöðs, segir bæjarstjórin í Bólungarvík. Verkefnin fekk í dag hæsta styrk úr frangvæmda sjóði ferlamanna staða. Gottkvöld, þessi frittatími er tákmárstúlkaður á RÚV2 og RÚV.is. Hlutabriðaverð lækkaði mikið í dag, bæði í Evróp og Bandaríkjánum. Dagurinn var ytts á vesti á hlutabriðavamörkuðum frá fjármálakreppinu 2008. Ótti við útbreyðslu koronaveirunar og hrun á heimsmarkaðsverði og ólíu eru talinn ástæða þessara lækkarna. Heimsmarkasverð á ólíu lækkaði um þriðjunguð upphafiðskipta í morgun, en það hefur ekki lækkað svo mikið eða á einum degi frá upphafið Persaflóastriðsins 1991. Það rétti úr kútnum þegar líða fóru dægin en lækkunin hafði mikil áhrifíða. Útbreyðsla koronaviruna leti til þess að það dróður vöruframleyslu, sérstaklega í Asíu sem dróð síðan úr þörfinni fyrir ólíu. Ólíuverð lækkaði og ópegríkina ætluð að breyðast við Það samþyktur úsar ekki því þeir vildu sjá hvort koronaveiran hefði af slæm áhrifu óttast var. Sátti Arabia sem er stærsti ólíu útflýtjandi heims refsaði rúsum með því að auka framleiðslu og því hófst verð skrýð sem sátarleida því enginn framleiðir ólíu á jafn ótýran hátt og þeir. Heimsmarkaðsverð hefur undafarna mánuði verið um og yfir 50 bandaríkadalir á tunnu. Vartíi ólíjan e bandaríska hefur lækkað rætt og náði botninum í morgun, fór Verð á norðursjáar ólið er aðeins herra en báðar hækkuðu nokkuð í verðið þegar leið á daginn. Hlutabref hríð fjallu í kaupöllum um allan heim í morgun. Norskir fjölminnar lístu deginum sem vinu þeim vesta í sögu norsku kaupallarinnar og svipaða sögu er að segja víðar, bæði í Evrópu og Asju. Hlutabref viðskipti voru stöðvöðum stund í morgun á Wall Street í nú í ork eftir að vísi tölur fjallu um rúm 7%. Hér heima voru rauðar tölur hvert sem lítið var. Úrvaldsvísitalan lækkaði um 3,5% og gengi brefa í 6 fyrirtækjum lækkaði um meira en 5%. Mánudagurinn Svarti er á vörum margra greinenda ellendi sem dagurinn er eitt sá vesti frá fjármálakreppunni 2008. Jónbjörg, ég má búast í að hlutabrifa haldi áfram að lækkaði eð verði eða taka markaði eð vísu eins og stundum hefur gerst eftir mikla lækun. Það er erfitt að segja. Er, uh, góðu heitli þá hefur nú orðið hliði á, á lækkunum á, á bandargemarkaði sem tók mjög snarpa dífið þannig í upphafi og það er kannski sá markaði sem er virkastur og er, er svona Leifandi. að reynast í skeita og gefur svolítið tónum fyrir, fyrir mm -hmm. uh, já, næstu, næsta sólarringina minnstakvæmstík Varu þið geta eitthvað að Ólífells lækkun hefði þörjugu áhrif og hlutablið hefði hækkaði verði? Já, ofti verið að verið þannig en, en lækkunir núna kemur heldur betur ekki til á góðu Það, hún er í rauninu vegna þess að, að spennan sem fyldi mingat eftirspunni eftir ólíu á, á, á alltíða markaði eð, hafði þau áhrifa að hérna, auka spennun á milli ólíu fránstu ríkjana og það verið stjóra komið svona einhvers svona kallt stríð á milli þeggja stóra framlega þetta mm. þarna Úslands og Sátiarabíu og, og Sátiarabar Sáti Sáti hérna, eru bara starðanari að, að, að þvinga rúsa einhvern veginn að borðinu eða meinskosti mm. álpartin refsaðum fyrir ja. að hafa ekki tekit átt í frambóðstakmorgunum á höstæðin. Af, já, afleðingat er ekki hérna heima nú við séum að krónan hún hefur lekkað mikið undanfætt á dag. Já, hún hefur tekist alltaf eins breytt en, en þó ekki langt frá svona þeim gildum sem hún hefur haldið sig við undanfæri ár. Mm. Og ég held að það sé nú ekki óeinlegt í ljósi þess hversu mikil tíðindi eru hér á ferðinni og það er kannski ekki heldur það vestar sem getur gert svo lengi sem að lækkunni verður tiltalega hófleg mm. að það gerir þá okkar, það gerir aðeins sækjum sæfara og, og, og í rauninni kannski eins og við sáum í fyrra hjálpar mm. til við að mynda það ekki. Öst út í lokinn, það eru margir sem oftast að afleiningarnar að þessu húnir nú getið að vera svipaðar og ára 2008 en þú segir að aðstæðu sig alltaf þar. Já, góðu heitli, þa út af hlutunum. Það er eiginlega frengt sem að geta týnt til. Mm. E, í fyrsta lagi þá höfum við tiltekna vissum að, að þetta jél gangi yfir því slotið um síður, auðvitað við ástandið 2008. Við vitum á svona faraldar koma að fara, ferða á þjónustan í þenni löndu sem fyrir faraldar hafa hitt illa fyrir það mm. múnir verið. Þetta verður að fljóta að ná sér mm. og það er hlutið kvöturum. Í öðru lagi þá, þá er haggerfi miklu minna skuldset og við höfum miklu meira borð fyrir bár að bregðast við mm. og miklu minnir hægt á dómin áhrifu vegna þess hvað heimili fyrirtæki í því ofinbæra stendur miklu sterkar. Og í þriðja lagi? Og, og í þriðja lagi þá hefur í því ofinbæra og í seglabankin miklu meira svíðrún til að bregðast við aðstæðu núna heldur en, heldur en oft áður. Mm. Þessir aðlæðar hafa meiri trúverleika Uh, ríkistendur vil, segðalabangi getur lækka verðt í tölvirtu og, og létta á fjármarlegu skilinu. Þannig að, að, að ég held að, að þráttir allt að verði þetta stittri og léttbærar í skellur heldur en, heldur en þá var. Jón Björki, gera þakki fyrir kominu eða beina á utsendíku. Búið er að skilgreina alla alpana sem á hættu sveiði vegna COVID-19 verunar og er þeim sem að hugða á ferðarlega þángan eindriðir álagt að fara ekki. Alls eru COVID-19 tilfelli orðin 65 á Íslandi, öll nema eitt má reykja til skíðasvæða á Ítali og í Östuríki. Öll tilfelli COVID-19 veirunar sem komið hafa upp á Íslandi má reykja til skíðasvæða á Ítali og Ísturíki. Utan eins er reykja má til Asju, 27 má reykja til skíðasvæða á Norður Ítali, 22 til skíðasvæði Ísturíki og þau tíu smitt sem hafa orðið hérlendis má öll reykja til fólk sem var á skíðum erlendis. Í því ljósi hefur sótvarnarleiknir í samræðu við ríkislaugurlustjóra skilgreynt alla alpana sem á öttu svæði og eru það öll skíðasvæð á Ítaliú, í Östuríki, Svíts og Slóvinjum, auk skíðasvæði í Suður Bæjarlandi í Þískalandi og tveggja svæða í Fraklandi. Fólki er ráðlagt frá ónöðsölum ferðalöfum á þessum svæði en talið er að um þúsund Íslendingar haldi þær til hverju sinni yfir háana tíman. Tilmælinn gilda aft til eiga að fara í fjörtondaga sótkví frá því þeir yfirgáðu svæðið. Þetta eru svæðið þar sem að, að eirann er útbreytir eftir nokkur starf annar staðar. Og eins og þóruleg nefnin hérna með bara tilfelli sem við erum að fá bæði hér á landi og, og í öllum norðurlöndunum sem við erum í miklu samstarfi við, að það eru eitthvað er bara að breyðast þar hægt út að við tellum fulla ástæði til þess að taka svona til orða. Þannig að skýðaburður eru er, er, að ykka mati ónöð Já, það er náttúrulega matkvæðs og eins hvað fríðans er, er mikilvægt. Það er, er mikilvægt að komast til frí og geta slappað af og harta áhrum að lifa lífinu. En í þessu tilvili held ég að mann er að leita annar að leiða. Rett tæplega 500 manns er í sókvi í herlendis. Við teljum að þessar, það, það sem að er, að, að þessar, þessar aðgerði sem við verðum að grýpa til hafi bórið árangur. En ég held að þessi vika núna muni skera svolítið úrum. Það, hvað, hvað muni, hvernig við leggjum mat og það sem við höfum verið að gera. Er vonast til að síðar í vikunni geti skimun á vegum íslenskra erðagreiningar hafist og þá kom í ljós hvort innanlandsmiðsið útbreytari en tali var. Niðurstöður úr þeirri skimun komi til með að skipta sköpum varandi þær aðgerir sem grepi verið til í framhaldinu. Landlagnir hvetur til stillingar vegna útbreyslu verjunar og brínir fyrir fólki að afbóka ekki læknistíma nema með samráði við lækna að við mögum ekki láta veiruna yfirtaka allt. Við verðum að vera yfirveguð og halda áfram að veita og leita eftir nöðsynlegri heilbriðistjónustu. Eitt þeirra 60 sem greinst hafa með COVID-19 veiruna er starfsmæður í fórsætisráðunitinu. Sangandu upplýsingum þavan fóru tveir samstarfsmæðin mannsins í heim og sótt kvím og reyndi síni úr öðrum þeirra neikvætt en beðið er neyðustu úr síni hins. Viðkomandi starfsmæður hafði ekki starfsastöði stjórnar á sús og hafði ekki verið í neilum samskiptu við fórsætisráð þeirra. Nú rétt fyrir frýttið greintu almannavarnið frá því að 5 smitt hafi greinst til viðbútar og heldarfjöldi smittir að því orðin 65. Þrjú þeirra voru smitt innanlands, en hinn tvör má reyngja til skýðasvæðinni öllbunum. 511 hafa látið lífið vegna koronavirðunar í Evrópu, lang flestir á Ítalið. Ítalsk stjórnvöld hafa lokað öllum skýðasvæðum til þess að forða frekkar af Fjörðungur þjóðarinnar er í Sjóttkví og Þóra Arnóstóttir fyrstamæði sem að býr skanftróð Tórinó segir að þúsundir fyrirtækja stefni í Gjaldsrótt. Það er allt lamað á þessum svæðum og í rauninni mýðar. Þótt ég búi í síslu sem fellur ekki undir tilskipunina. Eða, þá er það samt sem áður þannig að það er búið að loka öllum líkasækta stöðum, skólanir eru lokaðir, það fórkjör bara hvartilis að vera inni Mikil Örtruð myndaðist þegar tilkynnt var að héruðum í norðufluta landsinsirði lokað og íbúar streymdu suður á bóinn. Það var búið lokað vinnustöðunum þeirra, fjölskyldnaði þeirra var fyrir sunnan og þeirri vilti komast út áður en öll er við lokað og þá fóruð þúsundur og þúsundur hérna í gegnum tóri í náleðinu suður og stjórnvöld þar voru að reyna að stoppa þetta og segja ekki koma, ekki koma vegna þess að þið takið veiruna með aukur og ef, e, það er álag á he þá get ég alveg sagt ykkur það að það mun hrinja hér fyrir sunnan vegna þess að það er bara staðirind að það er verð út búið heilbríðskerfið í söður hlutalandsins. Árheg faraldu sinns á Ítals samfélagi eru mjög mikil. Ítalsk yfirvöld tilgengdur síðu degis að öllum skíðasvæðum í landinu eru lokað til að koma í veg fyrir frekari útbreyslu. Þóra segli óstað höggið verði mikið fyrir ferðarfjónustu. Ég held að fólk gerir sér bara reyn Uh, ég var að ræða við fórmann hótelegenda á Tóriínu svæðinu sem er nú ekki einu svona rauðu svæði og tóknin í honum hefur farið úr því að vera svona bara, uh, bara já við komum svona gegnum þetta, yfir í það að horfa fram á fjöldagjald trótt sína félagsmanna og það er verið að tala um að það þurfum einfan til að marsja alveg á allun eða eiga bjarga hérna efnaðslífinu. Einar, Karstík og Skotis. Já, við ætlum að ræða akkurat um þetta sem Þóra og, og, og Jón Björki voru að ræða hérna að hann. Óvisuna sem að fylgir COVID-19, ekki bara þessa hilsufarslegu, heldur þessa efnaheslegu. Og við sjáum þessi miklu frittir af efnaðaskerfinu í dag og, og ætlum að fá til okkar ástísi Kristján Stóttur frá SA og, og Daniel Svavarsson, hagfræðing hjá Landsbóngunum. Takk fyrir það. Verkvöldum um 16.000 félagsmanna BSRB var aflýst eða samningar flestara félaga tókust í nótt en hefur ekki verið samið í deilu eblingar og Reykjavíkuborgar. Nömlega tókst að koma í veg fyrir stórtækar verkkválsagyri aðaldafélaga BSRB sem byrjuðu eða átt að byrja á minnati. Samningar tókust millir þeirra og ríkisins Reykjavíkuborgar og sambansíslenskas sveitarfélaga í nótt. Það eru auðvitað gleðið tíðandi á okkur að við tekist að afstýra verkvöldum og, og þá allavega munst út um verkvöldum að þau hófust í einhverjum á miðnætti. Þetta eru sex kjærasamningar sem að gerðust frá miðnætti til átt af um morgunin, þannig að það er ánægilegt. Sami varum launa hækkun upp á 90.000 krónur á samningstímanu fyrir þá lagst launöðu í takt við líkskjærasamningin. Samme varum 36 stund af vinnuvöku hjá vaktavinnufólki og þeir sem eru einni ákvöld og, og nætrúttum geta saman með um 32 stund af vinnuvöku. Það eru tímamóta því að það er verið að breyta vinnutímanum fyrstskipti 50 ár og við telum að maður náð okkar markmiða vel þar. Allar launahækkarna voru í, í samræmi við lífskerrasamlinginu og í anda þess og síðan var það þá hjá við sem myndu við ríkið þar sem maður var búin til okkur skurðpunktur einfallega vegna þess hvað hátt launin ná í þeirri laun Einni voru samþýtt ákveði sem tryggja öllum 30 daga orlof og bæta því sömur við sig 6 dögum og aðrið þremur. Samþýtt var ákveðum skil, vinnu og enga lífs að ekki megi tröfla starfsmenn utan vinnutíma. Það var gert samkómula um jöfnun launamillimarkaða sem hafði verið ástendingarsteitt. Nú er stemt að því að hefja leiðrætningu 2021 og ljúka henni 2026. Síðasti samningur eru násta á 8. tíman við morgun þegar sjúkra liða fjara Íslands greifaröndir samning vi Formaður félagsinn segir helstu breytingarnar félast í álagsgarði slum og yfirvinnu. Sjúkraliðar í vaktavinnu getur nú fengið greitt fyrir 100% vinnu eða þurfina 80% vinnu. Hún segi þú blendnar tilfinningar fylgja því að skrifa undir samningin. Við lögðum upp með ákveðna kröfur og fundum það þegar það fór alveg að líða þessum tímamörgum að verkvært fara skall á að við bara náðum ekkit lengra. Og þegar maður er komin á þau mörg að þá bara finnum að það, að, að, að það er komið tími til þess að, að ná sátt í málunni. Samningafundur Eblingar og Reykjavíkuborgar hefur stendur enn og yngvar Þór Björnsson fyrstamöður er í húsakinnumöður í Kísartar sem er að yngvar. Það er enn ósamni hjá nokkur um aðalda fjölugum býða sér björn. Já, landsamband lauruglumanna, landsamband slökkfélags- og sjúkraflutningamanna, tóllvarafélag Íslands og starfsmenn í stjórnaráðinu halda nú viðræðum áfram. Jú, þau taka náttúrulega þennan sko sameigla ramma sem tekist þessum BSRB-málum inn í sinn kjærasamning, en eh, aftur á móti þá hefur þið eftir að semja um, um máli eins og launaliðin. Er ykkur að vita hvað mýðar í samninga viðræðum eflingar og reykjaguboka? Já, hér hjá mér er Viðar Þorstinsson, framkvæmðastjóri öflingar Viðar. Þið funduði fram á nótt í kjær og, og eru enna að funda núna. Hvernig gengur? Uh, ég myndi segja að það hafi fæst uh, mjög uh, stóru aukin alvara í þessar viðraður núna síðustu solurhinga sem að auðvitað bara er mjög jákvæmt og uh, ég held að sé á þetta að segja að okkur hafi orðið ágengt. Uh, er, uh, já, borgin hefur um verið að koma til móts við ykkar kröfur? Ég ætla kannski ekki að tjá mig um það á svo stöndu en, en ég held að sjá hægt að sjá okkur hafi okkur síðan miða hér. Uh, nú er ekki verið gott hljóð í, samning, í samningarnamdunum hingað til. Hefur einhvað breyst? Já, eins ég segi. Það er, það er meiri alvara og það er raunverulega lausna miðun í samtalen eins og það stendur núna. Hefur uh, útbreysla koronavirunar haft einhver áhrif á þessar kjaraverðar? Já, hún hefur náttúrulega haft áhrif til dæmis og verkvælsækjurinnar hjá okkur við náttúrulega eflingstegð það skref að veita mjög ríflegar og hún er algjörlega tafalaus og undanþáður vegna við kvamra að hópa og, og þátt að í okkar störfum starf, okkar félagsmanna sem að hafa með sótt varnar hluti að gera eins og sortpyrðuna náttúrulega en jú, ég menna auðvitað við upplegum allir að það er eitthvað svona nýr auðvitað tímafaktur og tímapressa ákveðin sem að, að, að þetta setur vissulega. Nú, ótíman bundið verkvall efningar fólks annarstæðinni Reykjavík hófst í dag. Hvernig áhrif hefur það haft? E, ég þærir náttúrulega með ræða alveg sjálfstæða kjaradeilu sem er milli efningaður og, og samband síslenskara sveitafjöla og, og svo deila eða þess að það að, að leysa hana er náttúrulega eitthvað sem kannski vonir standa til að muni geta svona komið í elvölu framhaldi af Reykjavík úr borgar viðræðinum en það eru þetta mjög þess að sambæri lega ekki störf að stórum hluta og hérna á sama aðdunusvæði og, og allt það. Þannig að við auðvitað reyknum með að það myndi koma í, í kjölfar Reykjavíkur við þarna. Takk fyrir þetta viðar og skulum segja gott tíðan úr húsakunum Ríkisáta sem er að í borgartóni. Já, takk fyrir það yngvar þór og sjálfsagt verið rétt að taka það fram að við fylgjumist áfram með og segjum frá í tíu fréttum eða á vef okkar. Klæra takkir. Týjir mætti í mótmælagöngu í Reykjavík síðdeigis gegn þeirri ákvörðin íslenskar stjórnvalda að vísa fjölskyldum hæliðsleitenda til Gríklands. Rauðikrossin á Íslandi hefur nýst yfir því að forsvarsmenn hans tergi ekki réttlætanlegt að senda fólk til Gríklands við þær aðstæður sem það ríkja og hefur hvart stjórnvald til þessa endur skoða stefnu sínum. Í dag gengur mótmælendur frá hlemmi að dónsmálar á undinu þar sem þeir stiltu sér skilaboð í dag Já, Þeir sem eru komnið hér saman eru mættir til þess að fyrst og fremst sína samstöðu með þeim barnafjölskyldum sem tilstendur að senda til Greiklands og við erum saman komin hér til þess að senda skilaboð til Íslenskara stjórnvalda að það sé ekki okkarnafni sem er verið að framkvæma svona fórkastalega aðgerðir eins og bróttisannir að flóta börnum frá Íslandi til Greiklands eru Réttarhöldi við fjórumönnum sem eru sakkaður um að hafa skotti niður malasíska að farþegja þóttu ára 2014 hófust í Holland í dag. Ættingjar fórnalamban mótmælti við rúsneska sendiráðið fyrir réttarhöldin. Boeing 777 flugvél Malaysia Airlines var á leið frá Amsterdam til Kuala Lumpur í júli 2014 þegar hún var skotti niður yfir Úkrænu með rúsneskri flög. 298 fórust og voru yfir 233 hollendingar. Þrjir rússar og einn úkrænum maður voru ákjærðir fyrir verknæðin. Þeir tengjast allir aðskilnaðarsinnum í Úkrænu sem rúsnesk stjórnvöld stiðja en uppreist þeirra stóð þá sem hæst. Stjórnvöld í Rúslandi hafa neitt að aðild að árásinni. Aðstandendur fórnarlampana mótmæltu því við rúsneska sendiráðið í hag með því að stilla upp 298 auðum stólum. En dat is voor ons heel because want uh, je knokt op een door die het nooit to heeft. De rechter Hultenhoven aan een schip in Holland die morgen. De saak is ook naar een maar was naar Oekraïne. En er mede voor gezorgd dat die buk naar een locatie werd vervoerd waar vandaan een bukraket is afgevuurd die vlucht ma 17 heeft geraakt. Van Amran, Binwan. Saksóknarinn lasu upp nöfn allra fórnarlampana og það tók ádján mínútur. Engin hennar ákjærðu var viðstatur en þeir viðurkenna ekki lagssögu hollandska domstólsins í málinu. Dómarinn tilur réttarhöldin samt gild. Búist er við að þau standi í rúmt ár. Framkvæmdir hefjast í sögumar við útsýnispall sem smíðaður verður utan á topp bólathjálsi í Bólungavík í um 500 metrar hæfn. Verkefni fekk hæstastyrkin úr framkvæmda sjóði færðamann á staða í ár. 33 verkefni fá styrki í ár, samtalsarumar 500 miljónir, en 134 styrkbeinir upp á alls 2,3 miljardar bárust. Lang hæstistyrkurinn 160 miljónir fyrir í að smíða útsýnispall á toppi Bólafjalls sem hefst í sumar. Þetta er ekki bara pallur sem er þetta kannski köpiti búið að smella með þyrlu ofan á fjallið og lafa svo út á heldur. Þessi pallur eru smíðaður utan í fjallið og það er búið að mæla hvern einastu hver rifu og hvern einastu stein og, og pallur eru sko smíðaður utan um, um bergið. Þau hafa áður fengið til þess að hannaverkefni og þetta er óbúslega mefnafyllt og flottverkefni og, og mun breyta vestfjörðum öllum sem áfengast að, trú ég. Pallurinn mun á 6 metra út fyrir bjarkbrúnina. Ræðilegt að byggja hann að pall, að vera hann að hangað utan í berginu. Já, það er ekki fyrir hvað sem er. Ég er allan alltaf ekki að gera það. <gry> Næst hæsti styrkurinn úr framkvæmdasjóði ferðamannastafa fyrir gerð útsýnispalla við stuðulagil á Jökuldal 80 miljónir og um 32 miljónir fara í framkvæmdir við hraptinu skér. Á fundinum í dag kynntur áþurarnir samtalsnari 20 miljarda framlög til uppbyggingar innviða, náttúruverndar og annara verkefna á ferðamannastöðum. En auksjóðsins eru framlögur landsáallunum uppbyggingu innviða upp á 1037 miljónir og 470 miljónir til uppbyggingar landvörslu. En þar verða til ný helsástörf og tímabundin. Þannig að það eru mjög margi staðir sem við munum núna geta tekið enþá betur á móti ferðamennum. Því að markmiðið er að vernda náttúruna gegn því óhjákvæmlega álægi sem að verður að völdum ferðamanna. Veður vaksandi norðaustlæk átti í nótt, allkvörs eða hörs á morgun með heliagangi eða skafirinniginn norðan og austalans en þurft að kalla þessunar á austalans, bætir í ofan koma annað kvöld norðaustan til á landinu. Híti kringum frostmark, rafgúðnum sem við erum fræðingu fyrir nánari við verið að loknum íþróttum sem Einar Arn Jónsson sérum í kvöld. Og seti allþjóða ólimpjurhefingar fallara segir öll plön enn með að því að ólimpjuleikarnir og ólimpjumótfallara fari fram samkvæmt áallun í sumar þrátt fyrir COVID-19 faraldurinn. Bænmunn hérna Jóvendus færðust skrefin erði að verja titla sína í fótbóltanum í Tískalandi og Ítaliu í gergöldi. Og Andrænska kvælarnasliði fótbóltærni fullt úr stegi á sípi lífsmótunum Vestanhafs þar sem sterkustu landslið heims mætast. Ælstu aðtriðir fréttana, hlutabrífum allan heim fundi í verði í dag vegna mikilla lekkunar heimsmarkaðsvers á ólíu og út af fjórnfesta við útbreyðslu koronavirunar. Gengi brífa lekkað í öllum skráfum fjölugum í Íslensku kaupallin. Íslendingum er indreiðið ráði frá því að fara í skíðaferði til Alpana sem nú hafa verið skilgreyndi sem áhættu sveiði vegna COVID-19. Stjórnvölda á Ítaliði hafa lokað öllum skíðasvæðinu landsins. Verkföll um 16.000 félagsmanna bí SRB var afstýrt á síðustu stundu þegar samninga tókust í nótt og í morgun. Eblingarfólki á Reykjavíkuborg hefur verið verkfelli í þrjálf vikur, fundur stendur enn í þeirri deilum. Réttahöld vegna Malasískrar farþegarþóttu sem var grandað fyrir tæpum 6 árum hófust í dag einn aðstanda enda þeirra sem fórust segir að rúsnesk stjórnvöld viðurkenni aldrei þátt sinni árásunni. Við verðum hér aftur með þetta útsendingu klukkan 10 í kvöld á sama tíma flyttur Kristín Sigurðardóttir útsarsveitir sælaðsynni. Vilta Tæland er heimildatháttarauð í þremur hlutum frá PPSC um náttúru, díralíf og menningu Tælands. Lagfræðingurinn er dönsk sænsk spennuðháttarauð um lagfræðing sem misti fóröldra sína sem barð og kemsta því að það bar aðmið sagnæmum hætti.